أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. InsyaAllah ta'ala kita pada hari ini akan sambung pelajaran kita, yaitu mengerti Al-Quran harfiyah. Silahkan buka buku antum, yaitu memahami kalimah asas. Buka surat yang ke-53 ya. 53. Oh, 50 ya, 53. Buka surat 53 masih lagi berkaitan dengan kata fi'il. Kata-kata fi'il yang disebutkan dalam Al-Quran secara berulang. Kalau kita sebut kata fi'il berarti ianya meliputi semua fi'il, sama ada fi'il madhi, fi'il mudhari, fi'il amar, fi'il nahi. Ya. Cumanya yang banyak disebutkan dalam Al-Quran kata-kata fi'il ini adalah fi'il madhi dan fi'il mudhari dan juga fi'il amar. Baik, pada hari ini kita akan membahas tentang kata kerja yang banyak disebutkan ataupun yang disebutkan secara berulang kali dalam Al-Quran. Di antaranya ialah alqa, yulqi. Alqa dan yulqi. Alqa adalah fi'il madhi, yulqi fi'il mudhari. Ini dalam ilmu sharaf disebut fi'il madhi yang terdiri daripada 4 huruf. Disebut fi'il sulasi mazid. Alqa yulqi. Dia mengikut wazan af'ala yuf'ilu. Af'ala yuf'ilu. Kalau saya perincikan di sini, af'ala yuf'ilu. Alqa yulqi. Alqa yulqi kan. Alqa yulqi. Alqa yulqi ini dia termasuk kata fi'il yang diakhirkan oleh huruf illat. Huruf illat dia adalah alif, ini kan panjang kan. Disebut alif. Alqa yulqi. Asal dia alqaya yulqiyuh. Asal dia alqaya yulqiyuh. Jadi pada huruf akhir ini asal dia adalah ya. Kemudian huruf ya ini digantikan kepada huruf alif. Digantikan kepada huruf alif menjadi alqa yulqi. Jadi huruf ya ini dia tak dibaca. Nah, jadi kalau kita ditanya alqa ini dia fi'il apa? Dia adalah fi'il madhi yang terdiri daripada 3 huruf dan ada tambahan. Nah, 3 hurufnya yang tidak ada tambahan adalah laqo. Laqo bertemu. Ini fi'il madhi yang terdiri daripada 3 huruf dan tidak ada tambahan. Yang disebut fi'il sulasi mujarrad. Kalau alqa fi'il sulasi mazid. Laqa yalqi. Mengikut wazan fa'ala yaf'ilu. Kalau alqa yulqi mengikut wazan af'ala yuf'ilu. Nah,
Apa makna alqa? Makna alqa ni dia adalah mencampakkan ataupun melemparkan. Alqa. Makna asalnya kalau kita ambil daripada perkataan lakoni, dia bertemu ataupun berjumpa. Ya. Tetapi kalau alqa dia sudah berganti makna, berubah makna. Alqa melemparkan ataupun mencampakkan. Ya. Jadi fi'il mudhari dia adalah yulqi. Dia sedang ataupun akan mencampakkan. Oke. Contoh dia disebutkan dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-107. Allah Subhanahu wa taala berfirman, فَأَلْقَى عَصَاهُ فَإِذَا هِيَ ثُعْبَانٌ مُبِينٌ. فَأَلْقَى عَصَاهُ فَإِذَا هِيَ ثُعْبَانٌ مُبِينٌ. فَأَلْقَى عَصَاهُ, maka dia Nabi Musa pun melemparkan. Fa'alqa. Ini sini fokus kita. Fa'alqa adalah fi'il madhi. Ya, fa'alqa ni adalah fi'il madhi. Kalau fa di sini adalah makna dia fa'alqa. Ini adalah huruf ataf. Fa'alqa, lalu dia melemparkan, mencampakkan. Nah, siapa yang mencampakkan di sini adalah Nabi Musa alaihi salam. Di mana pada ayat sebelumnya Fir'aun menantang dan berkata kepada Nabi Musa alaihi salam untuk membawakan dan membuktikan ayat ataupun mukjizat yang dibawa oleh dia, ya, bahwa dia itu adalah seorang nabi. Mesti dia ada ayat, tanda ataupun mukjizat. Jadi Musa ini diminta, apa bukti kamu itu bahwa kamu itu adalah seorang nabi dan seorang rasul? Buktikan kepada kami. Nah, kemudian Nabi Musa membuktikan dengan cara melemparkan asahu, tongkatnya. Asa ini makna dia adalah tongkat. Asa. Asa tongkat. Ini bukan bermaksiat, bukan kata fi'il ya. Nah, asa di sini adalah kata fi'il nih kalau asa di sini. Sorry. Ini adalah kata isim ya, kata isim bukan kata fi'il. Asahu, tongkat dia ataupun tongkatnya. Apabila tongkat tersebut dilemparkan, fa'idha hiya, maka tongkatnya, maka tiba-tiba tongkat itu, fa'idha hiya di sini merujuk kepada asa. Ya, kepada asa. Berarti asa ini adalah isim muannas. Karena di sini isim dhamir dia menggunakan hiya, ya. Fa'idha hiya, maka tiba-tiba tongkatnya itu su'banun, menjadi seekor ular. Perkataan su'banun ini makna dia adalah ular. Ya, ular jantan. Kita tengok nanti tafsiran dia. Su'banun ini apa maksudnya? Su'banun, ular, mubinun, yang nyata. Mubinun, yang nyata. Jadi kalau kita terjemahkan secara maknawi, maka dia Nabi Musa pun melemparkan tongkatnya, maka tiba-tiba tongkatnya itu menjadi seekor ular yang nyata. Ini menjelaskan tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala dan mukjizat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nabinya, yaitu Nabi Musa alaihi salam. Di mana apabila Nabi Musa alaihi salam melemparkan tongkatnya di depan Firaun dan bala tentaranya, maka tiba-tiba tongkat tersebut menjadi ular dan memakan semua, ya, ular-ular yang berada di hadapan dia. Oke, coba kita tengok dalam tafsir ya tentang penjelasan tongkat ini. Mari kita tengok dalam tafsir apa nih? Dalam tafsir Ibn Katsir nih. Fa'alqa 'asahu fa'idha hiya su'banum mubin. Ini penjelasan tentang tongkat Nabi Musa alaihi salam yang dilemparkan ya kepada mereka nih. Fa'alqa 'asahu fa'idha hiya su'banum mubin. Nah, tengok nih. Nah, tafsiran dia adalah qala Ali bin Abi Talhah an Ibn Abbas fi qawlihi su'banum mubin. Kata Ali bin Abi Talhah sebagaimana yang diriwayatkan oleh Ibn Abbas
Kata Ibnu Abbas tentang tafsiran Su'banun Mubin, ular yang nyata, seekor ular yang nyata. Seekor ular ini maksudnya ularnya hanya satu ekor saja. Hanya satu saja. Apa dia Su'banun Mubin? Al-hayyatu al-dzakaru. Yaitu ular jantan. Ya, ular jantan. Jadi Su'ban ini dia adalah merupakan ular jantan, bukan ular betina. Wa kadza qala as-Sudi wa ad-Dhahhak. Demikian juga seperti yang dikatakan oleh As-Sudi dan Ad-Dhahhak. Nah, kemudian di sini disebutkan daripada Sa'id bin Jubair, daripada Ibn Abbas qala fa'alqa 'asahu. Kemudian Nabi Musa alaihi salam melemparkan tongkatnya. Fatahawwalat hayyatan 'azimatan faghiratan faha. Nah, setelah tongkat itu dilemparkan, maka tongkat itu menjadi ular yang sangat besar. Ini disebutkan hayyatan 'azimatan faghiratan faha. Dan mulutnya itu bernganga. Mulutnya ini terbuka. Seakan-akan dia ingin memakan ya segala sesuatu yang berada di hadapannya, terutama ular-ular yang yang dijadikan daripada sihir. Musri'atan ila Fir'aun. Ular itu segera menghadap kepada Fir'aun. Nah, ini ular itu dia terus tertuju kepada Fir'aun. Falamma ra'aha Fir'aunu annaha qasidatun ilaihi iktahama an saririhi. Tatkala Fir'aun ini melihat ular tersebut. Tatkala Fir'aun ini melihat ular yang sedang melihatnya, ingin menyantapnya, menghadap kepada arah Fir'aun, iqtahama an saririhi, maka Fir'aun ini lari daripada tempat duduknya. Wastaghasa bi Musa ayyukaffiha anhu fafa'ala. Kemudian Fir'aun ini memohon kepada Nabi Musa alaihi salam supaya dia menyingkirkan ular tersebut, supaya ular tersebut tidak dapat memakan ataupun mengejar Fir'aun. Ini Fir'aun ketakutan ketika itu melihat ular tersebut, sehingga Fir'aun yang membenci Nabi Musa alaihi salam, yang memusuhi Nabi Musa alaihi salam, dia pun minta tolong kepada Nabi Musa agar ular tersebut tidak sampai mengejarnya, tidak sampai membunuhnya. Inilah sungguh mukjizat. Pada riwayat yang lain, As-Sudi berkata, tengok ni. Thumma tawajjahat nahwa Fir'aun lita'khudahu. Ular tersebut setelah dilemparkan, ya, tongkat tersebut setelah menjadi ular, kemudian ular tersebut ya mengarah kepada Fir'aun untuk membinasakannya. Falamma ra'aha dha'ara minha, setelah dia melihat ular tersebut yang begitu besar, dha'ara minha, maka dia lari, wa wasaba wa ahdasa wa lam yakun yahdusu qabla dhalika. Dia lari ketakutan daripada ular tersebut, dan yang demikian tidak pernah berlaku sebelum itu. Tidak pernah ada ular yang sebesar ini. Wasaha, dan dia menjerit Fir'aun ini, ya Musa, wahai Musa, khudha wa ana uminu bika. Wahai Musa, ambillah ular kamu, ambillah. Sesungguhnya aku beriman kepada engkau. Wa ursilu ma'aka Bani Israel, dan aku akan mengutusmu bersama kamu kepada orang-orang Bani Israel. Fa'akhadaha Musa alaihi salam fa'adat 'asa. Selepas itu Nabi Musa alaihi salam mengambil tongkat tersebut. Nah, setelah tongkat diambil itu, maka kemudian menjadi setelah itu maka ular tersebut diambil oleh Nabi Musa dan menjadi tongkat seperti semula. Ini cerita dia tentang tongkat yang dilemparkan di hadapan Fir'aun dan bala tentaranya. Nah, ini cerita dia. فَإِذَا هِيَ ثُعْبَانٌ مُبِينٌ فَأَلْقَى عَصَاهُ فَإِذَا هِيَ ثُعْبَانٌ مُبِينٌ. Okey, sekarang kita cuba mencari
kata kerja ataupun kata fi'il yang berkaitan dengan alqa. Sama ada dia fi'il mudhari ke, fi'il mudhari, fi'il nahi, dipersilakan. Siapa yang mempunyai contoh boleh dikongsikan di sini ya. Ada tak kira-kira contoh yang berkaitan dengan alqa nih? Ada yang punya contoh? Silakan. Ataupun kita boleh cari dulu dalam Al-Quran. Apa nih contoh alqa? Surah Al-Hajj ayat 52. Surah apa? Al-Hajj. Al-Hajj ayat yang ke-52. Okey, apa dia? Ayat dia apa? Silakan dibaca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa syaitanu fi umniyatihi fi umniyatihi fayansahullahu ma yulqi syaitan. Naam. Surat Al-Hajj ayat yang ke-52 ya. Naam, ayat yang ke-52. Okey. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa syaitanu fi umniyatihi. Jadi baik di sini alqa di sini adalah fi'il madhi ya, fi'il madhi. Alqa syaitanu fi umniyatihi. Yang bermaksud dan kami tidak mengutus seorang rasul dan tidak juga seorang nabi sebelum engkau Muhammad melainkan dia mempunyai suatu keinginan. Syaitan pun. Sekarang makna alqa syaitanu fi umniyatihi. Syaitan pun memasukkan godaan-godaan ke dalam keinginannya itu. Baik, alqa di sini diterjemahkan memasukkan. Ya, memasukkan. Bukan mencampakkan di sini. Sebab di sini ditafsirkan sesuai dengan sesuai dengan kandungan ataupun tafsiran Al-Qur'an. Jadi alqa syaitana di sini makna dia adalah memasukkan. Adakah boleh kita menerjemahkan dengan mencampakkan atau melemparkan? Ia tak sesuai. Jadi alqa syaitana fi umniyatihi ini maksud dia memasukkan. Memasukkan. Sebab perkataan alqa ni boleh kita terjemahkan mencampakkan, melemparkan, memasukkan ataupun meletakkan. Alqa meletakkan. Naam. Baik, ada lagi? Okey, fayansahullahu. Sambungan ayat tersebut, fayansahullahu ma yulqi syaitanu thumma yuhkimullahu ayati. Di sini fayansahullahu ma yulqi syaitanu. Tetapi Allah menghilangkan apa yang dimasukkan syaitan itu. Yulqi di sini merupakan fi'il mudhari kepada fi'il alqa tadi. Terjemahan di sini adalah ma yulqi syaitan, apa yang dimasukkan syaitan itu. Summa yuhkimullahu ayati wallahu alimun hakim. Kemudian pada ayat yang ke-53 ada juga liyaj'ala ma yulqi syaitan fitnatan lilladzina fi qulubihim. So di sini ada 3 kata fi'il. Yang pertama tadi alqa, ya, alqa syaitan fi umniyatihi. Yang kedua fayansahullahu ma yulqi syaitan. Kemudian yang ketiga liyaj'ala ma yulqi syaitanu fitnatan lilladzina fi qulubihim. Nah, jadi di sini alqa yulqi bermakna memasukkan. Jadi boleh ditambahkan nih, boleh ditambahkan makna memasukkan, mencampakkan, melemparkan ataupun meletakkan. Nah. Oke, silakan. Mungkin ada contoh lagi yang nak dikongsikan, boleh. Nah, boleh dikongsikan di sini. Perkataan alqa yulqi. Surah Al-Mudaththir, Ustaz. Surah Al-Mudaththir ayat yang keberapa tu? 15. Ayat yang ke-15. Coba baca. Walau alqa ma'adhira. Walau alqa ma'adhira. Itu muka surat berapa? Muka surat? Muka surat berapa? Al-Mudaththir. Jap.
Walau alqa ma'adirah la tuharrik. Okey. Walau alqa ma'adirah. Okey. Naam. Ayat yang keberapa tadi? 15. Okey, 15. Oh, naam. Surah Al-Mudaththir ke? Kan kot? Kalau yang dia Surah Al-Mudaththir. walau alqa ma'adirah la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Al-Qiyamah kalau tak silap ya. Oh, oh ya. Okey. Kan? Al-Qiyamah kan? Coba kita tengok. Betul tu Al-Qiyamah. Al-Qiyamah. Oh, Al-Qiyamah betul. Walau alqa ma'adirah la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Coba perhatikan di situ ayat yang ke-15. Ya. Walau alqa ma'adirah, dan meskipun dia mengemukakan alasan-alasannya. Jadi di sini alqa, perkataan alqa di sini makna dia adalah mengemukakan. Ya. Jadi perkataan alqa di sini maknanya banyak. Jadi pada ayat yang ke-15 surah Al-Qiyamah ini tidak boleh dia diterjemahkan mencampakkan. Coba kita terjemahkan. Walau alqa ma'adhirah, meskipun dia mencampakkan, meskipun dia melemparkan beberapa alasan. Sesuai kan? Kurang sesuai. Jadi tengok daripada siyaqul kalimah, daripada keadaan dan susunan kalimatnya itu macam mana, kemudian nanti disesuaikan terjemahan ataupun maknanya. Walau alqa ma'adhirah di sini yang sesuai terjemahan dia ataupun maksud dia meskipun dia mengemukakan. Jadi boleh ditambah ya, alqa di sini makna dia adalah mengemukakan. Walau alqa ma'adhirah, walaupun dia mengemukakan beberapa alasan. Oke, syukran jazilah, barakallahu fiik. Oke, yang lain mungkin ada lagi contoh alqa? Surah Toha Surah Taha ayat 65. ayat 65. Apa ayat dia? Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwal man alqa. Yes, betul. Naam, betul. Itu sama. Makna dia mencampakkan tuh. Sebab dia berkaitan lagi dengan mukjizat tongkat tadi. Ya. Jadi di situ makna dia adalah mencampakkan. Suatu ayat yang keberapa tadi? 65. 65. Oke, surah Taha. 65, 66 pun ada juga. Oke, ya, saya tengok dulu, cek dulu di sini. Taha. Itu muka surat berapa 316. 316. Oke. Ayat berapa tadi? 65, 66. Di sini banyak ya. Oke. Qalu ya Musa imma an tulqiyah. Ini maknanya mencampakkan ataupun melemparkan ya. Berkata wahai Musa imma an tulqiyah, adakah kamu yang melemparkan duluan, yang mau melemparkan duluan? Wa imma an nakuna awwala man alqa, atau kami yang lebih dahulu melemparkan. Alqa, tulqi. Tulqi di sini adalah fi'il mudhari. Menunjukkan kepada lawan bicara, kepada mukhatab. Sebab di sini huruf mudhari dia adalah ta. Tulqi, kamu melemparkan. Kalau yulqi, dia melemparkan. Qala bal alqu. Tengok ni pada ayat yang ke-66, qalu bal alqu. Alqu di sini kira-kira fi'il apa alqu ni? Alqu. Alqu, bukan ulqi, tetapi alqu. Fi'il madhi. Fi'il madhi. Kalau fi'il madhi dia adalah alqaw. Alqaw. Ni fi'il amar.
Di sini fi'il amar. Fi'il amar bentuk mufrad ke jamak? Jamak. Jamak, sebab dia diakhirkan oleh waw. Alqu. Ini menunjukkan orang ramai. Bal alqu. Nabi Musa berkata, silakan kamu melemparkannya. Ini kamu yang dimaksudnya adalah kamu semua orang. Kalian semua. Bal alqu. Bentuk mufrad dia, jadi alqu ini adalah fi'il amar menunjukkan jamak. Mufrad dia adalah alqi. Alqi. Ini juga disebutkan dalam Al-Quran nih. Alqi asaka. Ini perintah Allah kepada Nabi Allah Musa alaihi salam. Alqi asaka. Alqi. Bentuk musanna alqiya. Alqiya. Lemparkanlah. Alqiya. Bentuk jamak dia alqu. Okey. Nih pada muka surah surah Toha juga ayat yang ke-69. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u. 69. Lemparkan apa yang ada di tangan kananmu. Wa alqi. Ini bentuk mufradnya ya. Untuk tasniyah tadi alqiya, bentuk jamak dia adalah alqu. Ini banyak juga contoh nih. Kemudian tengok pada ayat yang ke-70. Fa ulqiyas saharatu sujjada. Fa ulqiyas saharatu sujjada. Tengok nih apa maksud dia nih. Kita baca terjemahan. Lalu para ahli sihir itu, as-saharatu ini jamak kepada sahirun. Saharatun. Para sihir, para tukang sihir. Lalu para ahli sihir itu merunduk bersujud secara seraya berkata, qalu amanna Haruna wa Musa. Ulqiyani adalah fi'il madhi mabni majhul. Kalau alqa fi'il madhi mabni ma'lum. Jadi ulqiya di sini sebenarnya maknanya adalah di apa nih? Ulqiya saharatu sajidin. Jadi kalau ulqiya ini sebenarnya dilemparkan, dibalingkan. Cuman di sini sudah diterjemahkan secara maknawi mengikut tafsiran dia, mengikut maksud dia. Fa'ulqiya saharatu, lalu para ahli sihir itu merunduk bersujud. Ulqiya, merunduk bersujud, sujada. Wah, ini banyak nih. Kamu boleh cari sendiri nih. Jadi yang pertama di sini untuk kalimat ataupun kata kerja yang kita pelajari pada hari ini adalah alqa yulki. Nanti contohnya boleh cari sendiri ya. Boleh cari sendiri dalam Al-Quran. Oke, baik. Sekarang auha yuhi. Auha yuhi. Auha yuhi ini penjelasan dia sama nih. Penjelasan dia dari segi ilmu saraf sama dengan penjelasannya tadi. Alqa yulqi. Jadi auha di sini merupakan fi'il madhi yang terdiri daripada 3 huruf yang ada tambahan. Disebut fi'il sulasi mazid fi. Ya. Auha mengikut wazan af'ala. Af'ala. Asal dia auhaya sama dengan alqiyah. Ia tadi digantikan kepada alif menjadi auha. Fi'il mudhari' dia adalah yuhi mengikut wazan yuf'ilu. Yuf'ilu. Auha dia telah mewahyukan. Yuhi dia sedang ataupun akan mewahyukan. Auha fi'il madhi, yuhi fi'il mudhari'. Apabila huruf mudhari' ini digantikan kepada huruf ta menjadi tuhi, kamu mewahyukan ataupun dia perempuan mewahyukan. Apabila huruf mudhari'nya digantikan kepada huruf nun, nuhi, kami mewahyukan. Apabila huruf iya ini digantikan kepada hamzah menjadi uhi, saya mewahyukan. Ini banyak perkataan wahyu nih. Wahyu sendiri banyak disebutkan dalam bahasa Melayu. Jadi itu berasal dari perkataan al-wahyu. Perkataan wahyu dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab al-wahyu. Al-wahyu. Disebutkan pada ayat yang lain,
In huwa illa wahyun. Yuha. In huwa tidaklah apa yang dia katakan illa wahyun, melainkan wahyu, yuha yang diwahyukan kepadanya. Jadi bentuk bentuk masdarnya ataupun bentuk isimnya adalah wahyun. Bentuk fi'il dia adalah auha yuhi. Banyak perkataan auha yuhi ataupun yang sudah menjadi bentuk kalimat lain seperti seperti fi'il amar ataupun fi'il nahi. Tapi setekad ini perkataan auha yuhi ini biasanya yang paling banyak disebutkan adalah dalam bentuk fi'il madhi dan fi'il mudhari. Dalam bentuk fi'il madhi dan fi'il mudhari. Kalau dalam bentuk fi'il amar ataupun fi'il nahi mungkin tak ada, tapi tengok nantilah. Coba kita cari. Mungkin kita akan dapat. Oke. Contoh auha ataupun yuhi dalam Al-Quran disebutkan dalam surah Al-An'am ayat yang ke-50. Ini contoh dia. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. In attabi'u illa ma yuha ilai. Nih tengok nih. Fokus kita pada perkataan yuha. In attabi'u illa ma yuha ilai. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir. Afala tatafakkarun. In attabi'u. Aku tidak mengikuti illa ma yuha ilayya, kecuali apa yang diwahyukan kepadaku. Di sini ada in ya. In seperti mana yang sudah kita pelajari, makna dia adalah jika. In yang sudah kita pelajari itu makna dia jika kan, ataupun apabila. In jika ataupun apabila. Cuma di sini in di sini adalah termasuk nafi, bermakna tidak. Bermakna tidak. Jadi in di sini bukan jika makna dia ya, tetapi maknanya tidak. Makanya seperti yang Anda selalu sampaikan, kita dalam menterjemahkan atau memahami Al-Quran ini tidak cukup kita memahami bahasa Arab saja, memahami maknanya kalimah demi kalimah dan sebagainya, tetapi kita mesti merujuk kepada tafsir. Mesti kita merujuk kepada tafsir. Kalau kita sudah tidak paham, mesti kita buka tafsir ataupun buka terjemahan. Salah satu dia contohnya pada perkataan in attabi'u illa ma yuha ilai. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir. Contoh kalau in di sini kita terjemahkan kepada jika, maka maknanya tidak akan menyambung. Maknanya kita tidak akan memahami apa maksud dia. Coba kita terjemahkan. In attabi'u illa ma yuha ilai. Jika aku. In attabi'u, jika aku. Contohlah, ini contoh ya. Jika aku mengikuti illa ma yuha ilai, kecuali apa yang diwahyukan kepadaku. Ini macam tak menyambung kan? Apa maksud dia? Makanya di sini kita perlu tengok dalam tafsir. Ditengok dalam terjemahan apa makna yang jelas. Apa maksudnya in di sini? Jadi ternyata ini adalah in nafi yang bermakna tidak. Jadi cara menterjemahkannya in attabi'u. Aku tidak mengikuti. Attabi'u adalah fi'il mudhari. Fi'il madhi dia adalah ittaba'a yattabi'u. Ittaba'a fi'il madhi dia, yattabi'u fi'il mudhari dia. Kemudian huruf mudhari'nya digantikan kepada hamzah untuk menunjukkan orang yang berbicara, mutakallim. In attabi'u, aku tidak mengikuti. Menjadi negatif nih. Jadi ingat di sini in adalah in nafi, bukan in syarat. Yang bermakna jika itu disebut in syartiyah, in huruf syarat.
Kalau di sini, silakan dibagi catatan ya. In yang bermakna jika ataupun kalau ataupun apabila itu disebut in huruf syartiyah. In huruf syarat ataupun in syartiyah. Sedangkan di sini adalah in nafi, in yang bermakna tidak. Oke. In attabi'u, aku tidak mengikuti illa ma yuha, kecuali apa yang diwahyukan kepadaku. Di sini fokus kita perkataan yuha nih. Illa ma, kecuali apa? Yuha, diwahyukan. Yuha di sini adalah fi'il mudhari kepada auha. Aha fi'il madhi, yuhi fi'il mudhari. Loh, kenapa di sini? Kita timbul soalan. Kenapa di sini bukan yuhi? Kenapa di sini justru yuha? Sebab yuha di sini adalah fi'il mudhari mabni majhul. Yaitu fi'il mudhari yang fa'ilnya tidak disebutkan. Siapa yang mewahyukan? Ini tak disebutkannya. Yang mewahyukan adalah Allah kan. Tetapi Allah di sini tak disebutkan. Ya, fa'il dia tak disebutkan. Ini disebut fi'il mudhari mabni majhul, yaitu kata kerja yang fa'ilnya tidak disebutkan. Illa ma yuha, kecuali apa yuha yang di. Kalau fi'il mabni majhul maka maknanya di. Yuha, diwahyukan. Yulqa, dilemparkan. Yudrabu, dipukul. Yu'khadu, disiksa ataupun diambil. Ini kalau fi'il mabni majhul menjadi kalimat evasive voice dalam bahasa Inggris. Illa ma yuha, kecuali yang diwahyukan ilayya, kepadaku. Tengok ni, kalau kita terjumpa dengan perkataan yang sama seperti ini, illa ma yuha ataupun yuha ilaihi, itu maknanya diwahyukan. Ilayya, kepadaku. Ya, di sini ila ni adalah huruf jar. Sedangkan huruf iya ni yang bersabdu ni, yang ada sabdu ni, ini adalah ya mutakallim yang bermakna aku. Cuma di sini huruf iya-nya dibariskan di atas. Biasanya ya mutakallim itu mati kan, seperti minni, dariku. Ya, minni, dariku, ataupun kitabi, kitabku. Ya, qalami, penku. Di sini setelah dimasuki oleh ila maka dia dibaca ilayya, bukan ilai. Sama dengan alayya, di atasku. Kalau dimasuki huruf jar yang lain seperti min, minni, anni, li. Kalau dimasuki ila dibaca ilayya. Qul hal yastawil a'ma wal basir. Qul, katakanlah wahai Muhammad. Qul ini ditunjukkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setiap perkataan qul yang disebutkan dalam Al-Qur'an itu biasanya rata-rata semua ini ditunjukkan kepada baginda Nabi. Qul huwallahu ahad, qul ya ayyuhal kafirun, qul a'udzu birabbil falaq. Katakanlah wahai Muhammad, katakanlah wahai Muhammad. Qul, katakanlah wahai Muhammad, hal yastawil a'ma wal basir, hal adakah. Yastawi, sama. Yastawi adalah fi'il mudhari kepada fi'il istawa. Istawa, yastawi. Makna dia adalah sama. Kadangkala bermakna bersemayam. Istawa, yastawi. Istiwaan. Di sini yastawi makna dia adalah sama. Hal yastawi, adakah sama? Al-a'ma, orang yang buta, wal basiru, dan orang yang melihat. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir. Katakanlah wahai Muhammad, hal yastawi al-a'ma, perkataan al-a'ma ini maknanya orang buta ya, buta. Lawan dia adalah al-basir. Al-basir orang yang melihat, al-a'ma orang yang buta. Afala tatafakkarun. Afala, maka apakah? La tatafakkarun, kamu tidak memikirkan tentangnya. Afala tatafakkarun, maka apakah kamu tidak memikirkan tentangnya. Ini surah Al-An'am ayat yang ke-50.
Qul hal yastawil a'ma wal basir afala tatafakkurun. Ayat ini sudah jelas lah. Antara orang yang beriman dan orang yang kafir, al-a'ma ini adalah orang-orang kafir. Orang-orang musyrik. Mereka buta terhadap kebenaran. Tidak dapat melihat dan menerima kebenaran. Sedangkan al-basir ini adalah orang-orang yang beriman. Mereka menerima kebenaran, dapat melihat kebenaran, yang benar dia ambil, yang salah dia tolak. Inilah al-basir. Jadi beza sekali antara orang yang beriman dan orang yang tidak beriman. Antara orang yang buta dengan orang yang melihat. Oke. Auha yuhi. Banyak perkataan auha yuhi ini disebutkan dalam Al-Quran. Tapi biasanya yang banyak dalam bentuk fi'il madhi dan fi'il mudhari. Sama ada dia fi'il madhi sudah berubah bentuk daripada mufrad, kemudian berubah kepada musanna, kepada jama', ataupun daripada fi'il mudhari bentuk mufrad kepada musanna, kepada jama'. Nah, silakan. Siapa yang ada soalan tadi? Ustaz, saya ada soalan. Okey. Tadi Ustaz kata inna tabi'u illa ma yuha. Yuha tu ialah fi'il madhi majhul ya? Fi'il mudhari mabni majhul. Fi'il mudhari' Mabni mabni majhul. majhul. Yes, Mabni betul. majhul. Yes, ini huruf mudhari'nya huruf iya nih. Yuha kan. Nah, ini huruf mudhari'nya. Huruf iya nih. Disebut fi'il mudhari'. Disebut mabni majhul sebab fa'il dia tak disebutkan. Siapa yang mewahyukan di sini? Nah, kalau disebutkan fa'il dia, maka dia akan menjadi seperti ini. Yuhillahu. Yuhillahu. Ini yang menjadi fa'il, yang menjadi subjek, kata isimnya adalah Allah. Yuhillahu, Allah mewahyukan. Nah, jadi yuhi ini dia adalah fi'il mudhari mabni fa'il. Yaitu fi'il mudhari yang fa'ilnya disebutkan. Yuhillahu, kan? Okey. Ini fi'il mudhari mabni fa'il. Nah, kemudian Allah ini kedudukan dia fa'il kepada yuhi. Nah, sedangkan pada perkataan yuha ini fa'il dia tak disebutkan. Di sini tak ada perkataan Allah kan? Nah, tak ada perkataan Allah. Jadi ini disebut fi'il mudhari mabni majhul. Majhul itu daripada perkataan jahlun, bodoh. Maksudnya bodoh tidak diketahui. Jadi fi'il mudhari yang tidak diketahui ataupun tidak disebutkan fa'il dia. Itu maksudnya. Okey. Nah. Apa mabni kat sininya Ustaz? Mhm. Apa yang mabni pada perkataan yuha tu? Kenapa mabni? Oke, di sini saya sebut tadi mabni fa'il kan dan mabni majhul kan. Ini istilah dalam ilmu sorof, bukan istilah dalam ilmu nahwu, ya. Istilah dalam ilmu sorof. Jadi dalam ilmu sorof itu ada fi'il kan, ada fi'il madhi dan fi'il mudhari. Okey. Ada fi'il madhi dan fi'il mudhari. Biasanya fi'il madhi yang disebutkan fa'ilnya, yang disebutkan subjeknya itu disebut fi'il madhi mabni fa'il. Seperti contoh, saya bagi contoh sikit je. Ini dhahaba kan? Ini fi'il madhi kan, dhahaba kan? Dhahaba, jajak lain, cari lain. Daraba Muhammadun. Kenapa tak boleh tulis? Kejap. Lagi not responding. Tunggu sekejap ya. Kenapa tiba-tiba not responding nih? Sekejap, saya tutup dulu yang ini. Nah,
Sekarang nampak tak? Nampak? Mana tadi ya? Tadi Ustaz nak Ini. buat daraba Muhammad. Oke, daraba ya, contoh ya. Sebenarnya ini sudah dijelaskan sebenarnya, tapi tak apa, saya ulangi sekejap ya. Segi penjelasan sekejap. Contoh fi'il madi ini ya. Allahu Akbar, kenapa lagi ini? Oke. Daraba Muhammadun Zaidan, kan? Daraba Muhammadun Zaidan. Oke, tak apa, saya tak jelaskan sekarang, takut nanti. Ada dalam penjelasan saya kalau tak silap dalam ilmu nahwu tingkat apa ya? Dan nahwu yang kedua ke nahwu yang ketiga. Ada penjelasan macam tu. Tentang fi'il madhi mabni fa'il dan fi'il madhi mabni majhul. Dalam surah pun insya-Allah ada. Tapi kalau dalam surah insya-Allah belum dijelaskan lagi. Belum dijelaskan lagi. Macam mana nanti cara membariskan fi'il mudhari mabni fa'il, cara membariskan fi'il mudhari mabni majhul, cara membariskan fi'il madhi mabni fa'il, cara membariskan fi'il mudhari mabni majhul, ini ada penjelasannya. Kalau tak silap saya sudah jelaskan dalam sama ada dalam kelas harfiah ni dan juga dalam kelas ilmu nahwu hari Kamis itu ada. Kalau tak silap ada. Coba nanti dibuka lagi. Sebenarnya agak panjang kalau dijelaskan semua. Fi'il madhi mabni fa'il, fi'il madhi mabni majhul, kemudian fi'il mudhari mabni fa'il, fi'il mudhari mabni majhul, ada penjelasan tersendiri. Nah, coba dalam ni pun ada kalau tak silap. Dalam kelas harfiah ni. Coba nanti tengok dalam recording. Oke, coba saya kembali ke atas dulu. Tu. Tentang penjelasan itu ada fi'il ma'lum, fi'il majhul. Ini ada penjelasan nih. Pada muka surat 36. Fi'il ma'lum ataupun fi'il majhul. Boleh kita sebut fi'il mabni fa'il ataupun mabni ma'lum. Fi'il mudhari mabni majhul ataupun mabni maf'ul. Jadi sebenarnya ada dua istilah nih. Fi'il madhi mabni fa'il ataupun mabni maf'ul. Ataupun kalau tak nak sebut macam tu, fi'il madhi mabni ma'lum, fi'il madhi mabni majhul. Kalau fi'il mudhari mabni fa'il, mabni maf'ul. Kalau tak nak sebut istilah tu, fi'il mudhari mabni ma'lum dan fi'il mudhari mabni majhul. Ada penjelasannya. Tengok recording. Tapi tak pasti recording yang keberapa nih. Ini ada kan daraba kalau dia dibuat kepada fi'il madhi mabni majhul menjadi duribah. Dipukul. Kalau fi'il madhi mabni fa'il darabah, memukul. Ada di situ. Boleh. Itu saya faham, cuma saya keliru dengan perkataan mabni itu, Ustaz. Oh, yang mabni itu. Kembali lagi kepada perkataan mabni. Mabni ini dia istilahnya istilah dalam ilmu sharaf. Bukan dalam ilmu nahwu. Kalau dalam ilmu nahwu, mabni itu dia baris yang tidak berubah kan? Baris akhir yang tak berubah kan? Kalau dalam ilmu sharaf itu lain lagi. Mabni dalam ilmu sharaf itu ada dua. Mabni ma'lum dan mabni majhul. Kalau kita tak nak guna istilah itu, mabni fa'il, mabni maf'ul. Mabni fa'il dan maklum ni sama je. Cuma istilahnya beza. Sedangkan mabni majhul dengan mabni maf'ul ni sama juga. Cuma beza istilah. Mabni ni maksudnya keadaan fa'il. Ya, keadaan fa'il. Sama ada disebutkan ataupun tak disebutkan. Itu keadaan fa'il. Ataupun dia boleh kita tengok daripada segi baris. Dalam fi'il madhi, mabni ma'lum dan mabni majhul. Fi'il madhi mabni ma'lum, dia tidak ada perubahan baris. Huruf awalnya fathah, macam darabah. Huruf awalnya fathah. Sedangkan
dalam fi'il madhi mabni majhul, huruf awalnya adalah dhamma dan huruf sebelum akhir adalah kasrah. Macam duriba, dipukul. Tapi walaupun tak pasti, ini dalam ilmu sharaf sudah dipelajari ke belum? Nampaknya belum kot. Pasti, tengok nantilah. Jadi fi'il mabni dalam ilmu nahwu dan ilmu sharaf itu beza. Nah, beza. Tengok nantilah penjelasan selanjutnya insyaallah ta'ala. Oke, mana tadi? Muka surat berapa tadi? 54. 54. Oke, 54. Oke. Coba sekarang kita cari contohnya auha. Banyak disebutkan dalam Al-Quran. Ada auhaina, ada yuhi, yuha, auhaitu. Coba kita cari dalam Al-Quran. Nah, silakan. Siapa yang sudah mempunyai contoh nak dikongsikan, dipersilakan. Surah Toha ayat 38. 38 surah Taha. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. 38 ya? Ya, 314 muka surat. Yes, betul. 314 muka surat. إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى. Oke, coba. Nah, jadi di sini ada perkataan muka apa nih? Ayat 38 ya. Auhayna. Auhayna. Auhayna ini fi'il apa? Fi'il madhi. Yes, fi'il madhi. Fi'il madhi yang dipertemukan dengan dhamir. Nah. Siapa yang tahu? Nah, ini disebut dhamir apa? Dhamir Dhamir? Dhamir apa? mutasil. Mutakallim, ya. Mutakallim ma'al ghair, ya. Ma'al ghair. Mutakallim itu adalah orang yang berbicara, ma'al ghair bersama yang lain. Ataupun kalau tidak menggunakan dhamir mutakallim ma'al ghair, ini disebut dhamir mu'azzim nafsahu. Ini untuk Allah nih. Dhamir mu'azzim nafsahu. Dhamir mu'azzim yang mengagungkan nafsahu dirinya. Dan auhai, ya? Nah, itulah ya. Iya, nah, yang na nih. Untuk na nih, dia untuk na biasanya dalam fi'il madhi nih, dalam fi'il madhi ini dia ada dua istilah untuk na nih. Biasanya setiap fi'il madhi yang bertemu dengan dhamir na nih, dia ada dua panggilan dhamir. Kalau dia ditunjukkan kepada manusia macam kita nih, yang menyebutkan ramai. Macam kita contoh mengatakan akalna, kami telah makan. Berarti kita semua telah makan. Nah, ini disebut dhamir mutakallim ma'al ghair. Mutakallim orang yang berbicara ma'al ghair dengan yang lain. Bukan satu orang aja, tapi ramai. Kami semua. Dalam bahasa Melayu, kami semua ataupun kita semua. Tetapi apabila Allah yang mengatakan, yang menggunakan dhamir na itu, nah, sebab banyak fi'il madhi disebutkan dalam Al-Quran menggunakan dhamir na. Tetapi justru yang mengatakan itu adalah Allah. Sedangkan Allah adalah Maha Esa, satu kan? Yeah. Nah, maka na tersebut disebut dhamir mu'azzim nafsah. Mu'azzimun nafsahu. Yaitu dhamir yang bertujuan untuk mengagungkan dirinya. Bukan dhamir mutakallim ma'al ghair, sebab Allah itu satu. Nah, disebut dhamir mu'azzimun nafsahu. Jadi auhayna nih, idh auhayna idh auhayna, sebab Allah yang berkata nih, yang berfirman Allah. Idh auhayna, yaitu ketika kami mengilhamkan, mewahyukan ila ummika, kepada ibumu, ma yuha, sesuatu yang diilhamkan. Oke, jadi auhanya di sini adalah fi'il madhi yang dipertemukan dengan dhamir mu'azzim nafsahu. Nah, makna dia adalah kami wahyukan, kami ilhamkan. Sebab ini bukan kepada Nabi,
maka maknanya adalah mengilhamkan, bukan mewahyukan. Nah, kalau kita terjemahkan wahyukan pun tak ada masalah. Cuman wahyu ini secara spesifik kepada Nabi. Ma yuha. Nah, yuha adalah fi'il mudhari mabni majhul. Fi'il mudhari mabni majhul. Sebab fa'il dia tak disebutkan. Oke, jadi ini termasuk ya. Oke, silakan lagi. Ada contoh lagi berkaitan dengan auha. Auha yuhi. Surah Al-Kahfi Surah Al-Kahfi ayat 110. ayat 110. Silakan dibaca, Cik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Nah, 100 berapa tadi? Al-Kahfi 110. 110. Oke. Nah. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum annama ilahukum ilahu wahid. Yuha. Oke, yuha di sini. Coba macam mana cara menerjemahkan yuha di sini? Coba terjemahkan. Diwahyukan. Yes, diwahyukan. Nah, cuma di sini kalau kita ikutkan terjemahan kul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya. Kul katakanlah wahai Muhammad. Ini kita ikutkan terjemahan di sini ya, dapat Al-Qur'an. Innama ana basyarun, sesungguhnya aku ini hanya seorang manusia. Basyarun ini maknanya manusia, sama dengan nasun. Basyarun dengan nasun. Mislukum, sama seperti kamu, yuha ilayya, yang telah menerima wahyu. Sini makna dia adalah telah menerima wahyu. Kalau kita terjemahkan diwahyukan, yuha ilayya, diwahyukan kepadaku, boleh, tak ada masalah. Boleh. Yuha ilayya, telah diwahyukan kepadaku, annama ilahukum ilahu wahid, bahwa sesungguhnya Tuhan kamu adalah Tuhan yang Maha Esa. Yes, right. Syukran jazakallah, barakallahu fiik. Ada contoh lain? Silakan. Surah An-Najm, An-Najm. Okey. muka surat 526, 526. Naam. ayat yang keempat dengan yang ke-10. Ayat yang keempat dan ayat yang ke-10. Ayat yang keempat. In huwa illa wahyu yuha. Macam tadi yang anda sebutkan ya. Ini masih ayatnya masih saya tulis. In huwa illa wahyun yuha. Jadi perkataan wahyu itu adalah diserap daripada bahasa Arab wahyun. Yuha adalah fi'il mudhari daripada fi'il madhi auha yuhi. Cuman yuha di sini fi'il mudhari mabni majhul. Oke. Yang berapa tadi lagi? 10 ya? 10. Yes. فأوحى إلى عبده ما أوحى. فأوحى, lalu disampaikan olehnya wahyu ila abdihi, kepada hambanya Muhammad, ma auha, apa yang telah diwahyukan oleh Allah. Yes, auha di sini dalam bentuk fi'il madhi. Auha ila abdihi, mewahyukan. Di sini beza dengan tadi kan. Kalau tadi itu au yuhi ila ummika kan, mengilhamkan. Apabila di sini ditunjukkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia diterjemahkan diwahyukan. Sebab dia langsung kepada para nabi, kepada nabi. Auha ila abdihi ma auha, berarti di sini ada 4 contoh ya. Wahyun, yuha, auha dan auha. Oke. Ada lagi? Auhaitu ilal hawariyin. Itu surah ayat yang berapa ya? Auhaitu ilal hawariyin.
surah Al-Maidah ayat yang ke-111. Al-Maidah 111. Muka surat 126. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. وإذ, dan ingatlah, auhaitu ilal hawarina, ketika aku ilhamkan kepada pengikut Isa yang setia. Okey, auhaitu. Okey, kira-kira auhaitu di sini fi'il mudhari kah fi'il madhi kah mudhari? Auhaitu. Okey, siapa yang tahu? Fi'il mudhari, fi'il madhi. Fi'il madhi. Yes, fi'il madhi. Sama dengan auhaina tadi. Auhaitu dengan auhaina. Saya tulis di sini ya. Auhaitu, kan? Surah apa Ustaz? Surah sama ayat? Surah Al-Maidah ayat yang ke-111. Muka surat 126. Surat 126, surah Al-Maidah ayat yang ke-111. Tengok tuh. Auhaina dengan auhait. Ini sama. Nah, sebenarnya macam ni kalau kita sering. Auha, auhaya, auhau. Auhayu ke auhau? Auhau. Tengok nantilah. Kemudian auhaitu, auhaina. Auhaitu dengan auhaina ni keduanya sama-sama fi'il madhi. Auhaitu asal dia auha kan. Cuma di sini perkataan auha ni dia dipertemukan dengan dhamir. Tu ni dia disebut dhamir mutakallim wahdah. Ni diingat ya. Wahdahu. Ni. Auhaitu. Itu ni disebut isim dhamir mutakallim wahdah. Dhamir itu kata ganti. Mutakallim yang berbicara wahdah, satu orang. Akulah. Kalau kita cakap aku, satu orang kan. Jadi di sini kan, itu hari kita kan sudah belajar. Apabila fi'il madhi dipertemukan dengan dhamir mutakallim wahdah, ya, yaitu dhamir yang menunjukkan kepada satu orang yang berbicara, ataupun dipertemukan dengan dhamir mutakallim al-ghair, yaitu dhamir yang menunjukkan orang yang berbicara ramai, maka huruf akhir fi'il mudhari itu disukunkan. Ini tengok nih. Auhai. Sali auha kan. Dia disukunkan. Kemudian auhaina. Ini dia disukunkan. Asal dia auhaya. Cuman apabila dipertemukan dengan dhamir mutakallim wahdah dan dhamir mutakallim ma'al ghair, maka huruf akhir fi'il mudhari itu, fi'il madhi itu disukunkan. Ingat. Supaya kita senang buat contoh. Macam fa'alah, dia telah berbuat. Kalau dipertemukan dengan dhamir mutakallim wahdah, fa'altu. Huruf akhir itu disukunkan. Kalau dipertemukan dengan dhamir mutakallim al-ghair, fa'alna. Macam akala, akaltu, akalna, akhadtu, akhadna, dhahabtu, dhahabna, dan contoh-contoh yang lain. Jadi di sini pada surah ayat yang ke-111 nih kan,
Wa id awhaitu ilal hawariyina, maksud dia wa id, dan ingatlah ketika aku ilhamkan kepada pengikut-pengikut Isa yang setia. Ini beza makna dia, bukan mewahyukan ya. Padahal di sini auhani maknanya mewahyukan kan. Jadi kenapa di sini diterjemahkan mengilhamkan? Karena yang menjadi objek, yang menjadi sasaran di sini adalah bukan nabi. Kalau manusia selain daripada nabi itu adalah mengilhamkan. Jadi kalau terdapat perkataan auha, selepas auha itu isim selain nabi, bukan nabi. Katakanlah kaumnya ataupun orang lain itu perkataan auha bermakna mengilhamkan. Tetapi apabila setelah auha ila itu adalah nabi ataupun nama nabi ataupun rasul, itu baru bermaksud mewahyukan. Sebab wahyu itu hanya diturunkan kepada nabi untuk ilham kepada selain nabi. Oke. Contoh last sekali ada tak? Sebelum kita tutup. Kita cuman hari ini ambil 2 saja ya. Contoh 2 saja. Auhada 2, 3 ke 2? Oh, 2 ya. Panjang sangat penjelasannya. Auha dan yuhi. Ada lagi tak? Tak ada ya? Oke, insyaAllah tak ada. Oke. Coba kita ambil dalam 5 minit dulu ya. Kita ambil tiga kata fi'il. Yang ketiga adalah asaba yusibu. Asaba yusibu isabatan. Oke. Perkataan asaba ini makna dia adalah menimpa. Af'ala yuf'ilu if'alan wa maf'alan. Fahuwa muf'ilun. Oke. Asaba makna dia adalah menimpa. Ya, makna dia adalah menimpa. Ini merupakan fi'il madhi. Fi'il mudhari dia adalah yusibu. Fi'il mudhari dia adalah yusibu. Asabani mengikut wazan af'alah. Af'alah. Yusibu mengikut wazan yuf'ilu. Kan? Tengok tu. Cuman asabani asal dia adalah aswabah. Sebab nanti ada timbul persoalan. Ikut wazan af'ala ke? Sebab dia asabah kan? Sepatutnya bukan aso. Kalau diikutkan wazan af'ala. Sebab selepas hamzah, fi'il dia adalah sukun. Af'ala. Asal dia aswabah. Aswabah. Jadi ada huruf waw. Aswabah. Aswabah ini dia adalah huruf illat. Dalam kata fi'il tak boleh ada huruf illat di pertengahan perkataan fi'il, tak boleh. Mesti dia digantikan kepada alif. Maka apabila waw digantikan kepada alif, maka dia menjadi asob. Sama dengan yusibu. Asal dia yuswibu. Asal dia yuswibu. Aswaba yuswibu. Ini asal dia lah. Ini penjelasan ini ada nanti dalam ilmu sharaf. Belum kita pelajari. InsyaAllah kita akan belajar nanti. Oke. Asaba fi'il madhi yusibu fi'il mudhari, makna dia adalah menimpa. Contoh dia dalam surah Az-Zumar ayat yang ke-51. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين. Ini fokus kita. فأصابهم سيئات ما كسبوا. Maka akibat buruk yang telah menimpa mereka. Yang telah menimpa mereka. Asabahum, menimpa mereka. Ataupun mereka ditimpa. Boleh kita terjemahkan seperti itu. Ya, sayyi'atu ma kasabu, dari sebab apa yang mereka usahakan.
Maka akibat buruk telah menimpa mereka dari sebab apa yang mereka usahakan. Jadi asabakum ni makna dia adalah menimpa mereka. Apa yang menimpa mereka? Sayyi'atu ma kasabu. Akibat buruk yang telah mereka usahakan. Okey. Walladzina zalamu, dan orang-orang yang zalim daripada mereka itu, min haula'i, daripada mereka, sayusibuhum, yusibu, di sini asabakum adalah fi'il madhi, yusibuhum adalah fi'il mudhari. Sayusibukum sayyi'atu ma kasabu, akibat buruk menimpa mereka dari usaha mereka. Wa ma hum bimu'jizin, dan mereka tidak dapat melepaskan diri. Banyak perkataan asaba yusibu ini juga disebutkan dalam Al-Quran. Banyak juga disebutkan dalam hadis. Ma asaba min musibatin, banyak disebutkan dalam hadis. Tidak ada musibah yang menimpa seseorang. Okeylah, tak apa, kita tengok pada hari minggu mendatang insya-Allah taala. Boleh cari contoh-contohnya dalam Al-Quran. InsyaAllah kita sambung pada minggu hadapan insyaAllah ta'ala. Pada minggu hadapan insyaAllah kita akan mempelajari tentang kata fi'il anzarah, menunggu ataupun tangguh. Ahabba yuhibbu, cintai. Adalla yudillu, menyesatkan. Kemudian kadzdzaba yukadzibu, mendustakan. InsyaAllah ta'ala. InsyaAllah kita cukupkan di sini dulu. Kita akan sambung pada minggu hadapan apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Azza wa Jal. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada saya sendiri. Aku qouli hadza, astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.